Yes. Uh, Good morning. Abagusi ba mitando andonsi asimoika. Ni gutulenya gitari ase ondichale. Ndicho na here no bali na mumuromo abo gaiga nero ko modress gaiga Andrew Matara. Nero gendete kumulinda nyagitari gaiga ni gutule gaiga Kinara Hospital. Bugomboga sagendete konyora some medical attention. Igaiga ni igare igaiga just to be attended. Kitoga nyerete histology results from Tenwek Hospital as a sample arusituge sample ekairu Nairobi. So after sample ya chile nalitokumanya the way forward. Ondicho no moroire sana. Ondicho is suffering so much. Again, don't that they want to have a minto, but you want it. Abali banje tabagakaba. Ondicho is not just an ordinary person. For so many years, Ondicho is behind hits. Cheriakimai is an entertainer. He has entertained us for so many days, for so many years. Honorary. And it is upon us to chamo trolena kitoko mokonya. Ntu amani chikonyora ani mpesa namba na erabo no konyetwara. Ingawa nigereri etalia mu muromo abo Andrew Aganda batira ini nero nyewate. So asera ini yenya again ko basaba neke kyagere baby number o setting number ya very so complicated because ondicho tabuga ati no nyine kebande. Yes, no ID. So nitabuga ati ID konyore bintu binde itias ebintu sabato mago to sabanto konyara konyora. But still chiba sana chiko to mwase mpesa number. Na ro ndocho na abantu bachakire gutoma chibesa kaiga. Thank you so much for contributing. Tika tomo konyo mugako yo. Tika to konyo ndicho. Yani tena debe. Kero gotegera chiriti muchiari yakimai. That's he's a genius. Mugako is just a professor. Ase musiki asegito. Mono na tokaneti tomo konye. Ase nambe inabe enambe ngange nambe le astonire. Sio sana. Ile kwanza. Quanto parece un mega bolivia. Okay, limbatri por wago. Limbatri por. Limbatri ka please. En ambe ye moroje nigere 0711 474 563. Simerenga jere. Akasimika. Echigo cha sa chimese chigo cha saga simiaka akabono no ndicho Andrew no ndicho na bari bara tegura be having this phone ikona yabane chibasoko toma to this number echigo chiro ndicho straight, so there is accountability. This usiwe na wasiwasi hizi pesa natuma sinaenda wapi, hizi sinafikia ondicho mara moja. Tukipiga kwa hii simu ondicho baada anaongea na nazungumza, anapokea simu zake. You can unaweza mpigia hata umsalimie kama kuna uwezo wa kuongea kama hajachoka, but pesa yote utatuma kwa hii namba itamfikia. So hapa kuna accountability, msiwe na wasiwasi. Sasa pesa zinaenda wapi? Hizi pesa zinaenda kwake. Ingawa jina itakuja kwa Andrew Aganda kwa sababu yeye hana ID, hata namba ya Safaricom hana. Lakini akona ile ikabandi kile kwa ngagera. No tiga ayo tukibwa tiga muntu mwakeli. So ego abantu baminto ndongo basaba. Ndongo basaba. No toma 20 pop. Otro chimone ekibande kiam ekibando yon omuga ekibande oyo ndabwate David Ondicho Aganda na kiki. Akiki ngeko mokonya pin konyora no nyene NHIF. Yani konyora no nyene safari ko mulaini asiritera ta konyora. Kibande ketu Aganda safari ko bato kanya de veke ngeko kona. So pata kete kibande kekenye. So iga bono
ase bono gata konyora new generation kera no murwire nyagitari yale ibintu pere bona atakore bono. So that's why twanyorire namba iyi namba yini sorry that's why twanyorire namba yini emokonya amarieta gocha Andrew Matara Andrew Aganda chibese icho ichigokonya bono ganya gitari yale nani nyagitari is not free chibese chiganeri. So let us put together. So when I admitted that has been my responsibility. Lakini wano ya ikirina, let us pull together. Chakira gochumutwe. Chakira bono, this is long-term care. Iga don't connect and it is not going to yani it's long-term. Iga long-term to tangatira nitia magoko, it is going to be very difficult. Kera tuchi konyora results from Tenwek Hospital. It means we need more money. So we need to raise money. Akimugako ya konywe. Unarega igabomboga Kinara Hospital. Money is needed. Akitomokonye. Uyo no mwana musiki. Umwana musiki wa kuheshimiwa hapa kusiba minto. Let us all together. You can ambe na ba M-Pesa. Just send money, even 20 pop, 10 pop, 50 pop. Whatever to what. As much as you can. Tokonyo ndicho. Tokonyo ndicho. Tetai umugurunya. Ili alisiya kwa tabuna konyo mundo kare moyo. It's now. It's today. Abantu mugende tukutuma chibesa se M-Pesa. Akitokonyo. Help us. Mataracho. Matara muromu abo. Umete Matara. Is that the band leader Oriakimai? Oyo muromu abo. Nero kendete kumulinda na gitari. Nero kendete kumulinda na gitari. Gaki. Matara tabu atinguru mono. Erege ndara hapa no kumulinda but money it's us. Tuanyora asinya gitari yale is being given special care. Yani akorigereri kubuya gaiga Kinara Hospital mboga natonye manyite akore ndubuya akwewa matibabu buya ngo bari managed tari ko chakoba managed buna renge ngari igaiga na is okay. Let us tikondicha be responsibility yaito tokoreke tomoko njora kwa no Matara. Jenda te abusiba muto akumuna mwetu mwamisa mbyasa kemo akwandre amana ntubati mbichindi chanspi nuriro wajite musiaba nayo wana wabara to buru maro kanayo amabira motorera mabe akobata nanga kanayo kumuna amana ngebe na namsi swana como wali gaga anyenda gira akanda gira kana ni tari kuna mwana kuguta mama tina gitari mitandero kama nataka kutokonya so wanta kuina somo yo konya. Asante. Thank you so much. Nginda ko ntuga tumanga mangi wona gane jibesa tutakete igo abantu bamintu bi kor ondicho nero tata ondicha na umia yani agoteba ayupu kando tukona ata ukwana kendo mugaka unyole chingo kwana sama sabikia nanja baminto nabakwaniye se mambe yaono byamona silia Yesu ona jitenga rwala lene lakini wono lakini kakiritenga mugontiga namora nkonye asomwe wonje njasa malida ntebiti ondicho waganda elitu mistikulia kumaicha spane tuani akimbia mono. Asante. Asabari moko boli na David ondicho nshida kiabwato ondicho ni gabwate igantu kya chakite kuneke tonoga iga akatono tu akeigo kekabemba kekabetiuma ono yabochokire ebona ne nkoro ekumacho ikebigotima. It's a big hole
Igongo as bali mwarigere chipi chanjire na post, you can go and see what has happened. Sinkoleye mwako tarikorara urangeiri chisokoro, urangeiri abantu, urangeiri Nyasaye is suffering pain. Iwamono no nyamira kumanya e welfare ya yange kiekoba. I will continue to appeal to people. Kidogo tu pesa itatosha. I thought then atubugati even 20 pop 10 pop to mase nambe. Don't worry about this number. Nambe yere mo chibesa chigo to mogaiga safe, and we will give accountability. We will give accountability, and I will make us a WhatsApp group. Nkwatachi asekwerende people come in. Abantu kire tuko kwa WhatsApp group. Honor abuna bato kunyara watu wale conversation inside the WhatsApp group. So I don't think it is cancerous. Kera mbarate barakini rende ba koleta chi result echiba koramba ile sambo, then we will be able to know more. As of now, he's under medical attention. Igaiga Kinara Hospital. Nabo gocho morolasi bali bara around igaiga. But thank you so much. May God bless you as you plan to contribute. Tokonye omugako oyo Uriaki my adjustment abwene. Asante sana. Thank you so much. May God bless you all. Asante. And thank you so much ya Gitari ya Kinara Hospital Uomboga for the care mugenda kwa mugako oyo. Ni Gitari ndoche inahudumia vizuri na inaendelea kusaidia mzee. Thank you so much. May God bless you.